Мидхъуыддӕгты министрады куыстӕн бирӕ азты йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы ветерантӕ сӕ хорз ӕмӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Мидхъуыддӕгты министрады ветераны майдантӕй. Мидхъуыддӕгты министр Гӕззаты Валери бузныджы ныхӕстӕ загъта, хорзӕхджын чи рцыд, уыдонӕн сӕ куыстыл ахӕм ӕнувыд кӕй сты, уый тыххӕй. Афтӕ ма сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ дӕр. Бӕрӕгбонтӕ уыдис 10 ӕви охырмӕ фӕнды кӕмӕндӕр пенсия ждут не кучите. Кладовка нормально, как известно, бывших не бывает. Она пофӕндыд афтӕ кӕйдӕрты фӕхуыздӕр кӕнӕм ӕмӕ Хасан Романовичы журналы босбона. Ноджыдӕр ӕфхӕрд ноджыдӕр ӕнтыстытӕн абоны куысты дӕр. Сиротто чи кусы уыдонӕн иннӕтӕн та ноджыдӕр нӕ бакӕсты хорздзинӕдтӕм кӕсын. Мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕн арфӕ ракодта мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Лалыты Геннади дӕр. Уый стыр аргъ скодта ветеранты куыстӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтыстыты ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕ дӕр сӕхи рады загътой бузныджы ныхӕстӕ ахӕм хъусдарды ӕмӕ сӕ куыстӕн ахӕм аргъ скӕныны тыххӕй. Челхъоты Регина, Гӕбӕраты Вадим, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд. Абон.